merah. Sekarang dah ceria. Ini anak gadisku. Sampai di kampung dia waktu kecil, sekarang dah masuk. Nah. Sudah sampai di lapangan hijau. Buram mata merah, sekarang dah nyampe kampung. Di tanah Lengayang. Lah, ko Pendi ya. Lah patah tulang lutuik, Eman we tu lo. Ah, lah sudah pucek-pucek sado ah. Nampak tanah kampung itu sehat. Ah, tu Ipal ndak bantuak urang leh. Patang gagah baru. Ah, ko ketua Andesra. Andesra ko baru gagahnyo. Ah. Spanduk, mano spanduk? Tolong ambiak capek, capek. Hah? Tu dak? Ya. Tu Pak Camat, Pak. Ah, samo yo wali nagari. Ha. Lah, siap-siap aja lah, Pak Camat tibo tu. Ah, buka dah tu, Adi.